Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı. Allah, zavallılar. Bari biri çıksa da şunları hastaneye götürsün. Bırakın hastaneyi. Savaşa devam. Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta... Kimi zaman inek Şaban oldu. Kimi zaman çöpçüler kralı, orta direğin saf ama her zaman kazanan, milyonların yüzünü güldüren karakteriydi. Pislik olarak bu var yalnız. Bu var. Sizin terliğiniz hanımefendi, pislik. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. 17 yıl önce aramızdan ayrıldı. Yeşilçam'ın efsane ismi Kemal Sunal. Ve eğer hayata gözlerini yummasaydı, şimdi 79 yaşında olacaktı. Aslında Kemal Sunal'ın doğum günü 10 Kasım ama ömrü boyunca Atatürk'ün öldüğü gün doğum günümü kutlayamam dedi. Ve hep 11 Kasım'da doğum gününü kutladı. Ah ah, nerede o eski laleler? Değil mi güdükçüğüm? Laleler. Bu yüzden 11 Kasım'da sosyal medyada onun için pek çok mesaj paylaşıldı. Duygu yüklü satırlar arasında onun izinden yürüyen oğlu Ali Sunal'ınki de vardı. Ne yazayım diye düşünüyorum. Sen yanımda yokken artık sözlerim bitti gibi geliyor. Yokluğun öyle büyük bir boşluk ki bazen içinde kayboluyorum. İşte tam o zaman senin gülüşün, güzel bakışın, pırlanta kalbin aydınlatıyor yolumu. Ali Kemal Sunal. Sen bu dünyanın başına gelen en güzel şeylerden birisin. Doğum günün kutlu olsun benim melek babam. Ali Sunal'ın mesajı sosyal medyada büyük beğeni aldı. Yok canım. Ne zaman öldüm? Vah vah. Ben çok iyi adamdım ya.